City Center ada update klien paimani lihat show kapung ni mai bahasa saja aku asak gini kliennya man joraman ya hingga tini bo tamu ha bahasa man ni seleri tangka andol kon klien se ko sisa uta hingga sisa man pore hingga no pat tiar ini pai kyang hingga joma to razak tabu khano man ya ko leri dong kata asugui dongna ni bo shelero asugna ni bo shit manja wan charok man kebang mah hingga ba kapan bagenai oro bathage nasingai tonglai mani o borok hingga o jagani charai ma sabai chekleklai tonglai borok bang mani asugna ni ekta pan shit khali manja taka shit man bai tikha pu borok bo ang bu shit man jak ang basuk jai ko borok basuk laijak tongor yang tong tirop bo jajak lia pu bo bona ang video khai mani o bo mai cha yen bagai joli jagi tong pu tongna ring yang to khatai ko Seller suka market ras tu kau tong nani ekta baji tong ha kag bumai aku. Tai besok bahasa Cina no jaga. Mukti rak sahai tong siwa ni tagle. Babar besi boro market na aram ni langgu hai pa na. Ani kongra ni baganya ang kongra si bari tong kata sa. Nabar phasu koloma samai kore ekdom aram nang sukna. Hasingo hani mobile kelai se temparok khari thangbai kya angka glass bai khana hinuan su tomane yang camera digibo obong tongkha kisa room doro ngi tongkha ko tomne khari jagyang o bisi ko khari kata pura tere thangbai kya glass jotorno tabuk se city center ni samung pai the nokholai manchu aro thanna man he bari sukan kongare hamase buklung mai kok sai jamang ga tabuk ka jaga ne nokhori hai kya pai kya ne uan dol ni ko tin kwa taro thangi tonglai ta joy phol ma khaisa na photini saijung chawi aram nang ya phubo hai khane thangi tonglai sui ko boro tong la melan ma to ge city center be salya bla bisi hibin thalai jaise tabu ge andol ni kwataro sopai laikhaseng bongor bo che mom hai thanda ekdom এমনি কলমের সময় রকম কে আরাম নাঙ্গো সি বংর গজাম সময় বাসকেন গজাঙ্গো কলমের সময় ব ঠান্ডা ও মারখে না আরাম নাঙ্গো কলমের সময় হংকে গে গজাম সময় গে বেলে গজাং থাঙ্গো তা গে ব কসই খাংনা থাঙ্গো আন্দল গে নাইগে না কসই খাংমন বংনি আর কোয়ার্টার বেস কাঙ্গো হংগো কসই কাইমানি সে বথাই থাই দংখা গে অবনো ন খাংনানি হেনে নখজাকবো Anggo nak je nah. Iko kosoi. Pak gori kan si kosoi khak lo borok. Mar tong hai si. Iko buthai. Iko yang rogo hangke tori ya khurta he da. Yes, madam. Khak di. Ang nai tong an. Ai ko yang op tong le. Chikon khabo. Chikon dai ko bisu likha jak nuk la ha. Sing tabuk no mairok sepel dekha pani dol ni bin mare bo sokai jak hingke agloge no khorak tam kha mai sepel dekha tai srap cha tong kha hingke chayo pholok salai ni sing mukhai hingke testi tu jak po hingke testi bu salai nai amokai abo joypal mun mai khenao testi Okay. Joyful sana ya cinta nawang. Nyom le se malang tungyo. Testing itu tapi kisah kumun bola, kisah keting tongan. Angke kita aja cacing maya. Ya hak lagi ya. Hai, hak lagi ya. Hak lagi. Masuk ke tangga bom tu sila. Hah? Pa sama masuk kok saya miang tongo. Tok sih cuma gitu. Bukan pakar kuki ya cakale.
nó bố cục khuya đó không kia một cái cái bảo là sắp sáng sắp cái cháu rồi nó vẽ anh không quay xem rằng quay ra không chấm anh sắp sáng không quay ra là cái đều rồi hay không phải cái gì đấy cũng nó gì à camera cũng có lên cái cũng quay ra đây cái cái gì chụp đây một cái gì này cái nó là soi của tôi đấy cái này là cái này cái này là cái này cái gì đó thay gì anh thay cũng có sang cái này không đã là không làm gì tôi nhận được cái không để cho nhận con sửa nhau thì cái cái có cái gì đâu đấy jadi bây giờ thì Sabai kita boleh pura kan di borok sale men angke duitnya selesai mano borok pura sale suka mau segura pai thaka test day tabu kita sana kholai jau kaseng mai rok sawi mukhi rok sawi akoi yo gobin ko tani no kholai tongo hingke tabu hingke kisa taun hapnai taun habai o bin andol ni dol no bin mari ni engko paini ta juta panya juta su juta khasing dan bagai hai hene nai tabuk ani mobile temper selaina ni hini tong mani tini kelai hun saman lang nong no thasing di por jorawa hingke temper selaina ni hin tong mani somoy shot ngi tong ha hingke camera gana ni bagai angka selaina musung tong suka bakha hingke somoy kore olo selai si di ni borong salayo hingke ba oro ba hapna nango andol fun khai horo tai masa doctor chamber kisa habinai bumung kisar di ninya melar mato hingkaban bagai nai oro hapna nang hingke bahai hinai nokol lai gaseng dati no nai gina tak bo jaga habi jak no tar nai tong dian video no aya sak dah ada buri rok bang ninya hai hindi ba masih jak lai mobile cover paina ni hina har lai boro nai chok tong se ne khyo jaga ei goyang ang ke to city guard tampul color abo tayo nyo color kerja kalau iko bahai kerja apa bahai color apa satu আছে bang mana jaga mobile cover মানে সব নিজের বাড়ি ওনার লাগে paisa laina hanai mobile cover phalmani dogano no wai sanamri toni rokhai go কভার তারপরে তো মডেল অনেক শর্ট আছে আরো মডেল লাগবে আরো অনেক acha o cover nai choka এটা মিষ্টি কা জর্দা তো মিষ্টি মানে মিষ্টি আটা এটা সবজি জর্দা দিতা chagana koi tabuk mai chei phemani lago ani mobile temper hebati he kya len bagai video rakhlai mali anong na phonung mali ya ekdom mobile ketal pai ma hasima tongsu koi ba salai ja yang o obo dental sebelah an mobile ketal pai ma hasima tongsu ekdom jig na su kangan mobile temper hebati oi quay trở lại giặc hả
hingke ang tabo hingke nogo sok paijak mat ni phainai nogo sok paiye tui rok tugui pai dorop tui tugumani pore kwchang kha markhin kwchang kha kaisa kongrai bari kani haike mamang norgo wana jakhanani kongrai tamo bo kongrai hamya koda tabo khano hingkai hihi ang tabuk bo hamya ko kongrai tabo bo kongrai ni ongoi tongo hingke ang sanjo jora rogo tukuo hingke ba tebo aro mato bo onko bui longjam rwmani jagao tini hingke ang lomjang rwi maliya longjam rwmani jagao hadului markhin hadului o jagao hingke borok agi hingke to borok kwbangma bwla sijakya ongo tongmani hadului tongmani hingke tini hingke borok kom bwla sijak sukha ekdom hingke ang baharliya tini kitsa phano haijam simi rekha longjam rwliya ta hingke ta ke kongrai bari tongkha ayang phai tui tuku phaijak hingke tebo yango kwchangmani bai rijak kotorma chumjak hingke mamui bo songna nangnai horni mai to songna nangya onko tamhinai mui phantok bermwtui songmani onko ruinai donia ruinai chana muchung hinui ekbar se machasio phaijata hingke obo se tangai jani masing somoi rogo se onko sumui thangkha mui freeze o dai kwlangjak ta ang hingke ba sumui thangkha ayangni phaiye chana naimani tini uansukha hingke ta horo mamui songna nangla khania abo se taisima songphio nai kwchangmani haino se kisa se chakho obo se sumui thangkha hingke ba hingke ang mamui songgana tabuk tamo songno saimaya ko uansukgui naigena hingke tini hingke ang mamui songmani phunukliya nongno norbo sele sangnai daily daily hingke aboni bagui hingke tam songchajakno naigena hingke tei kaisa kok norokno sana muchungo ang jara ni video no nai tongnai rok please torok kisa subscribe khairok baidi hingke ani subscribe rok bari yangui tongkha aboni bagui nai video rok kwchai tongkha ang bwkha yangui thango video khlainani rok hingke ba aboni bagui norok subscribe rok khairok baidi kisa like rok ridi hingke aswkno tini ni bagui video aswkkeno ang daksinai hor kaham jotono no berma sogui tongo risu mosdeng chanani tini moso kwtui bai iko yang kai abo khai paikha tamnai seri paikha to kisi sarai ingo yokmani ang yogui chanai tini hinui mosdeng risum rowui nai kongrai ni ekdom aram nangnai haisi yango ke mufrai bwthai bwtui khainamani risum rowui bwtui chanai mui borok hingke mosodeng chanai tini ya huku tulung tulung nokoma marung tong kari rodrobla hingkai ko ani mosdeng hulbaikha ang dengui paikha naidi risu mosdeng norok bo nugui chana muchungui tongkha na khakhaio sabo chana muchungui tong hayake sabo risu mosdeng thokjak comment khai saryano hingke tabuk ang mai chanai iko mai khurjak yango takhon huku tulung tulung nokor tongkho ani ko tanai mufrai bwthai bwtui hingke ko yang moso kaisa moso no ang baji khaipuro kaisa narageri rekha mai chapur chanai hinui hingke tabo ang mai chagra risu mosdeng bai।